Azul fell-awen. Nuɣal-d ar ɣur-wen i tikkelt nniḍen. Asentel-nneɣ neɣ le sujet n wass-agi, ad d-nemmeslay ɣef teflest neɣ ayen iwumi neqqar liman. Taseddart n wass-a, di Yuḥenna aḥric wis 11, taseddart tis 40 teqqar-d: "Ma tumneḍ, ad twaliḍ tamannagt n Yillu." Ihegga Yasuɛ inelmaden-is yiwet n tedyant yessedhacen, walan tamannagt n Yillu. Imasiḥiyen merra ttidiren tiswiɛin yessedhacen di ddunit. Ad d-yaweḍ wass anida ara yilin di rrezg deg igenni ugar n wakken i zemren ad t-id-xaylen. Yezmer a gma neɣ a weltma ad tidireḍ ijerriben, tidyanin si temẓi-inek akked Yasuɛ Lmasiḥ. Yelha ma ijerreb umdan tiltin n Sidi Ṛebbi di tudert-ines, ama s tririt i tẓallit-ines, ama s ḥellu neɣ s tirzi n Ṛṛuḥ Iqedsen di tudert-is. D ayen ara d-yeǧǧen later di tudert-is merra. Di Matta aḥric wis 16, taseddart tis 27, almi d aḥric wis 17, taseddart tis 13, ad nwali daɣenni di Luqa aḥric wis 9, di tseddart tis 28, alamma d taseddart tis 36. Awal n Sidi Ṛebbi yeqqar-d: Yiwen wass yewwi Yasuɛ yid-s tlata seg yinelmaden-is, Buṭrus, Yeɛqub akked Yuḥenna. Yewwi-ten ɣer yiwen wedrar ɛlayen deg yiwen wemkan yexlan. Ttalin, ttalin msakit inelmaden-nni, nutni yellan d iṣeggaden, uɣen tanumi deg waman kan, ur nnumen ara akked wedrar almi i feclen. Acuɣer i yebɣa Yasuɛ ad yali alma d dinna? Yak ulac ula d ḥedd deg yixef n wedrar. Lameɛna yettnadi Yasuɛ imukan yexlan i wakken ad yeẓẓal mebla ma yettwaqelleq. Makken i llan inelmaden ṭṭsen si ɛeggu, Yasuɛ ihedder akked Baba-s. Taswiɛt kan, ifeǧǧeǧ wudem-is, ceɛcɛen lqecc-is, uɣalen d icebḥanen s temlal. Dɣa dduqsen-d inelmaden, ukin-d dehcen, ttweḥḥiden kan deg wayen i d-iḍerrun zdat wallen-nsen. Imiren banen-d sin yergazen, Musa d Ilyas. Tlata-nni n inelmaden ɣilin d targit i ttargun, lameɛna s tidet llan dinna kan zdat-sen. Musa yella yemmut seg wacḥal aya, ma d Ilyas yettwarfed ɣer igenni mebla ma yessin lmut. Mlalen di sin deg igenni, di sin daɣen ddren. Ruḥen-d ad mmeslayen akked Yasuɛ, heddren ɣef lmut-is, ɣef umidag i qrib ad d-yaweḍ. Akken kan i teddun sin-nni yergazen ad mfaraqen akked Yasuɛ, yekker Buṭrus i yennumen yettɣawal deg umeslay, yenna: "A Sidi, yelha ma nella dagi. Ad nesbedd tlata n iqiḍunen, yiwen i kečč, wayeḍ i Musa, wayeḍ i Ilyas." Ur yeẓri ara d acu i d-yeqqar, seg wakken i yufa iman-is dinna. Buṭrus yebɣa alukan rnan qqimen Musa akked Ilyas yid-s ad mmeslayen akked Yasuɛ. Mi ara yili Yasuɛ yid-neɣ, tiɣimit di tilti-ines tettawi-d asteɛfu, amar nettenyafi ur tkeffu ara. Nezmer ihi ad nefhem Buṭrus seg wakken yefṛeḥ, yebɣa ad yesseɣzef tiswiɛin-nni n rrezg. Taswiɛt kan, tɣumm-iten yiwet n tagut yettfeǧǧiǧen, anagar netta i d-yettbanen. Inṭeq-d Yillu di tlemmast n tagut-nni, yenna: "Wagi d mmi ɛzizen, deg-s i yella lferḥ-iw, smeḥsiset-as." Mi slan i waya, inelmaden-nni tekcem-iten tegdi. Knan ɣef wudem, ur zmiren ara ad muqlen akkin neɣ akka. Win akken i d-ibanen inṭeq-d, yugar agellid neɣ kra yellan d adabu meqqren. D Illu d bab n tezmert. D tidet, Yasuɛ d Mmi-s ɛzizen n Yillu. D netta i d amsellek-nneɣ. Kra kan tbeddel teswaɛt, tafat-nni yettfeǧǧiǧen truḥ, dɣa iqerreb Yasuɛ ɣer inelmaden-is, yessers afus-is fell-asen s leḥnana, yenna: "Ur ttaggadet ara, d nekk." Dɣa refden allen-nsen, walan yeqqim-d Yasuɛ weḥd-s. Inelmaden-nni uzzlen ad ḥkun i wiyaḍ ayen akken i walan yerna slan. Lameɛna, imi d-ṣubben deg udrar, yumeṛ-asen Yasuɛ: "Ur ḥekkut i yiwen aweḥḥi-agi, arma d asmi ara d-ḥyuɣ si gar lmeytin." Slan i wayen i sen-d-yenna Yasuɛ, uɣen awal i Ssid-nsen. Werǧin ad ttun aweḥḥi-agi ifazen i walan ass-nni, d tadyant ur nesɛi lemtel. Ad nwali kra n usefhem. Musa d Ilyas d inelmaden yesɛan azal meqqren deg umezruy n wat Isṛayil. Musa d win i d-yessufɣen agdud n wat Isṛayil si Maṣer, yerna yewwi-d asaḍuf n Yillu i wegdud. Isselḥa agdud n Sidi Ṛebbi azal n 40 n iseggasen. Yella Musa di leɛmer-is 120 iseggasen mi yemmut. D Illu s yiman-is i t-ineḍlen. Yella Ilyas d nnbi mucaɛen, ixeddem lberhanat timeqqranin, yerna yettwarfed ɣer igenni mebla ma iɛedda ɣer lmut. Musa d ṣṣenf-nni n imasiḥiyen i yettɛeddin ɣer lmut i wakken ad ruḥen ɣer lǧennet. Ilyas d ṣṣenf-nni n imasiḥiyen ur nessin ara lmut. Lameɛna ad ttwirefden i wakken ad ruḥen ɣer lǧennet. Ayagi yettbeggin-aɣ-d belli tudert ur tḥebbes ara kan mi ara nemmet, imi Musa d Ilyas usan-d heddren akked Yasuɛ. Ihi, llan s tidet ddren ɣer tama n Sidi Ṛebbi. I kečč, a gma, i kemm, a weltma, ɛni tebɣiḍ lukan telliḍ deg umḍiq n yinelmaden-nni? Acḥal ifaz wayen akken i walan! Lameɛna almi ḍefren Yasuɛ ɣer yixef n wedrar. Yasuɛ atan yettheggi-yak, yettheggi-yam amḍiq deg igenni. Ma yella tḍefreḍ s tidet, ad d-yaweḍ wass anida ula d kečč, ula d kemm, ad twaliḍ tamannagt-is akk. Ad tiliḍ deg yiwen n rrezg ur nesɛi ara lemtel. Ḍfer-it alamma d taggara, xas tikwal yewɛer lḥal, imi ɣer taggara d ayen ifazen i k-yettraǧun, i kem-yettraǧun. Ini-as a gma, ini-as a weltma di tẓallit-agi: A Sidi Ṛebbi, xleq-d deg-neɣ taflest yessewhamen. Efk-aɣ ad nwali tamannagt-ik, u ad ndum deg-k akken tebɣu tili teswaɛt. Nebɣa ad nwali tazmert-ik d lecɣal-ik i tmeddurt-nneɣ. Efk-aɣ di tiltin-ik ad nissin lbaḍna n tgeldit-ik, i wakken ad nexdem lebɣi-k deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Amin. Adrar n Gulguṭa.